Oui, je disais voilà parce que ça fait quelques dates voilà, que je commence à tourner seul avec la guitare sur le dos et merci pour le texto, tu me diras le contenu expressément. Mais j'insiste, hein, tu vas venir me dire ce que ta maman t'a dit. J'aime pas ce garçon, qu'est-ce qu'il doit faire? Il m'a dit qu'un hindou. Ça fait du bien de rire parce que voilà, nous à Paris, j'imagine que ça a résonné jusqu'à vous, au moins. J'aurais jamais cru que ce serait un acte citoyen d'être là où vous êtes aujourd'hui. On vous préfère dans des urnes, hein. Mais c'est là que la vie se passe, c'est ici. C'est là où nous sommes et ce que nous partageons et c'est ce qui nous fait grandir. Et aujourd'hui plus que jamais, je m'appelle Hassan Atier, je suis libanais d'origine, probablement juif avant comme tout le monde. Hein. Je suis né au Sénégal. Parce que la France m'a protégé au 19e siècle. Pas moi directement, mais c'est avant. Ils m'ont emmené au Sénégal, du coup j'ai grandi à la plage, je les remercie. Et ça fait 15 ans que je suis ici. Et le ciment de mes trois cultures et la langue avec laquelle je m'adresse à vous, c'est ma francophonie. Si je ne suis pas français, je suis au moins francophone. Et mon passeport, je le brandis comme ce que j'ai de plus cher et je le cache comme ce que j'ai de plus précieux. J'aime ce pays du fond de mon cœur, je suis très ému. Et à chaque fois, je me dis, bon, à la fin, ça fait 4 fois que je le dis, et à la fin, peut-être que ça passera, mais ça ne passe pas. J'insiste, je suis très fier. J'ai une chanson que j'avais faite qu'une fois pour les Jeux de la francophonie. On me demandait de parler du Liban. Et je parlais de mon Liban, ce Liban que je suis, celui du déraciné. Et j'ai peut-être plus rendu hommage à la France qu'au Liban en lui-même. Parce que sans la France, je ne saurais pas aujourd'hui m'adresser à mon pays, et c'est cette francophonie qui me permet aujourd'hui d'être compris chez ces gens qui sont censés être un chez moi, que je ne connais pas. Cette chanson s'appelle Les Sèvres, et voilà, je voulais plus la chanter, mais les choses font que je la chante. Il y a des gens qui font « ouais ». On ne peut pas me souhaiter de la rechanter, celle-là. Mais elle est jolie. Oui, mais elle est jolie comme un deuil, c'est comme un corbeau, tu le vois une fois, tu le pleures. À quoi servent les paysages si on peut pas les raconter? À quoi bon être une montagne qui ne sait pas se déplacer avant que la chaleur ne gagne ses sommets enneigés? Au toit Liban, je t'ai cherché, il n'a pas suffi que je parle pour que tu me comprennes enfin. Alors j'ai agité les mains en vain. Et puis un jour j'ai rencontré ce vieux chêne qui m'a raconté son histoire de très loin. Depuis ce jour les cèdres enfin parlent français. Et plus rien n'est pareil. On peut tous enfin festoyer. Je m'emplis d'une joie intense. La lune de l'Orient immense traverse la Méditerranée pour éclairer la France. À quoi peut servir ton sourire si je ne peux pas le retourner afin de voir tes yeux qui brillent? Et si je sais pas t'écrire, tant pis, mes poèmes ne sont qu'en français, tu sais. Au toit Liban que j'ai cherché, a-t-il fallu que je m'en aille pour que tu me comprennes enfin? Alors t'as agité les mains en vain. Et puis un jour t'as rencontré ce vieux chêne qui t'a raconté la même histoire qu'à moi. Depuis ce jour les cèdres en toi parlent français. Et plus rien n'est pareil. On peut tous enfin festoyer. Je m'emplis d'une joie intense. La lune de l'Orient immense traverse la Méditerranée pour éclairer la France. Au toit Liban que j'ai cherché, il n'a pas suffi que je parle pour que tu me comprennes enfin. Alors j'ai agité les mains en vain. Et puis un jour j'ai rencontré ce vieux chêne qui m'a raconté
son histoire de très loin. Depuis ce jour, les cèdres en moi parlent français. Français.